Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Lah, mak, astagfirullahaladzim. Dokter, tolong, dokter, tolong. Mak. Mak gua, mang. Mak gua, mang. Sabar, Li, kita doain aja, Li, biar malu masih bisa selamat. Mak gua, mang. Iya sabar, Li, lagi ditanganin semuanya sama dokter. Kita berdoa aja udah di sini, minta sama Allah biar malu bisa sembuh. Dokternya keluar, Li. Dok, gimana mas saya, dok? Dok, gimana mas saya? Kok diam, dok? Dok. Maaf ya, Pak, kami sudah berusaha semaksimal mungkin, tapi Tuhan berkehendak lain. Ibu Pak Jali nggak bisa kami tolong. Saya turut berduka cita ya, Pak. Yang sabar, Li. Semua yang hidup pasti bakal mati. Itu pasti, Li. Tenang, Li. Masih ada kesempatan buat lu berbakti sama orang tua lu, Li. Lu masih bisa doain biar emak lu tenang di alam sono. Iya, Mang. Tapi ngapa pas Jali udah mau nyenengin emak tapi emak malah pergi? Ini udah rencana Tuhan, Li. Di balik semua ini pasti ada rencana yang luar biasa dari Tuhan buat lu. Mulai sekarang lu kudu nepatin janji, Li, sama emak lu. Kalau lu mau bener-bener jadi anak yang sukses. Iya, Mang. Pasti Jali nggak bakalan ngecewain emak lagi. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa kehilangan dia. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Iyalah, ngapa jadi pada nyanyi? Orang lagi berduka juga. Kau no, gue jadi ngikutin dia. Udah, Li, jangan berlarut dalam kesedihan. Kesian malu kalau lu nangis aja. Iya, Li, tenang aja. Masih ada mamang lu yang jagain lu. Iya, Mang. Udah yuk, mending kita balik dulu. Biarin kita kasih Jali kesempatan sendiri di sini. Ayo dah. Lu kagak balik, Mang? Gue mau nemenin lu di sini, Li. Makasih ya, Mang. Iya, Li. Gue juga pernah ngerasain ditinggal emak gue pas gue belum jadi orang sukses. Gue juga belum bisa bahagiain emak gue. Bisa dibilang gue ini anak yang gagal, Li. Tapi percuma kalau gue terus-terusan sedih. Gak bakalan ngerubah keadaan kalau begitu. Jadi lu gak usah sedih, Li. Gue yakin lu bisa jadi anak yang sukses, Li. Iya, Mang. Makasih, Mang, udah mau ngingetin gue. Mak, Jali janji bakalan berusaha jadi anak yang Mak mau. Jali bakalan jadi anak yang sukses. Mak, Jali udah nemuin warisan turun-temurun dari Baba, resep somai. Semoga dengan warisan ini Jali bisa jadi anak yang sukses kayak yang Mak mau. Jali kangen Mak. Udah, Li, gak usah nangis. Masa laki nangis? Laki macam apa lu? Sebagai laki-laki kita harus kuat, Li. Lu kan calon imam buat keluarga lu nanti. Masa imam nangis? Semangat dong, semangat. Ya, Mang, gue cuma kangen doang mama gue. Gue yakin kalau malu masih ada, kagak mau dia ngeliat lu nangis begini. Buktiin dong kalau lu memang laki-laki yang kuat. Ya, Mang, lu mau ngapain di sini, Mang? Gue tahu lu pasti butuh temen buat curhat, Li. Makanya gue kesini. Siapa tahu gue bisa buat tempat curhat lu. Kagak salah ada gue berteman sama lu, Mang. Gimana kalau bantuin gue bikin somai, Mang? Gue mau jualan lagi nih. Lah, siap kawanku. Pokoknya gue bakal selalu ada kalau lu butuh. Yaudah yuk, Mang. Mon. Iya, Bang Jono. Bang Joni. Ted, gimana ya ngomongnya? Ngomong aja, Bang. Kayak anak kecil aja ngomong pakai bingung. Jadi gini, Mon. Aduh, Ed jadi grogi amat ya gua. Emang mau audisi kali pakai grogi. Abang kalau deket sama wanita idaman abang emang suka grogi, Mun. Gini, Mun. Beribu-ribu bintang di langit cuma satu yang paling terang. Beribu-ribu janda yang paling cantik cuma Mun yang abang sayang. Bisa aja Bang Jono. Bang Joni. Jadi kedatangan abang ke sini mau ngelamar dia Munaroh. Belum pernah abang jatuh cinta sejatuh ini. Abang janji abang bakal bahagian Munaroh luar dalam. Abang udah ngomong ke Toing belum? Pasti udah dong. Kalau abang ketemu Toing, naluri sebagai bapak-bapak tercipta dengan sendirinya. Berapapun mahar yang Munaroh minta, pasti abang penuhi demi kebahagiaan kita bersama. Sebaik-baiknya wanita adalah yang maharnya paling sedikit. Jadi nggak perlu mahar yang mewah. Yang penting sah. Jadi Dek Munaroh terima lamaran abang? Beribu-ribu buaya di empang cuma satu yang paling manja. Beribu-ribu duda yang datang cuma Bang Joni yang saya terima. Jadi abang diterima ini? Alhamdulillah. Lai, dan lamaran gue diterima. Yang bener bos. Kata Munaroh, beribu-ribu buaya di empang cuma satu yang manja. Beribu-ribu duda yang datang cuma Bang Joni yang diterima. Kak. Alhamdulillah, semoga lu bisa bahagia bos. Selamat bos. Selamat ya Bang Joni. Semoga bisa sehidup semati sama saya. Laki-laki yang tangguh adalah lelaki yang menepati janji. Jadi gua akan selalu menjadi lelaki yang tangguh, Ing, buat nyalo. Cie. Syukuran nih kita. Gua mah nyukurin lu aja, Den. Syukurin lu. Wah, kakak. Li, somai li, 10 bungkus li. Li, somai ya. Li, beli somai li, 10 bungkus. Oke siap. Ya sabar, lagi dibikinin. Li, somai ya 9 bungkus. Mang, somai mang, 10 bungkus mang. Mang, somai mang. Iya siap. Iya harap tenang, pokoknya semuanya kebagian. Alhamdulillah, habis somai kita mang. Alhamdulillah, gak sia-sia perjuangan lo Li. Ini perjuangan kita berdua mang. Liah, somai masih ada itu. Aneh pengen makan somai buatan lo ini. Ya, habis Pak Haji. Aduh, padahal aneh mau beli 20 mangkok buat acara di rumah aneh. Mending lu buka ruko aja le, buat somai lo. Biar kalau ada yang beli kagak kehabisan. Wah, bagus juga idenya Pak Haji li. Gimana, mau nggak lu? Mau mang, tapi kan duitnya kurang mang, buat beli ruko. Udah lu sewa ruko aja sama aneh. Ntar aneh kasih murah. Kalau buat tetangga usaha aneh selalu dukung. Lah, yang bener Pak Haji. Emang aneh pernah gorong apa? Ya udah antar lu ke rumah aneh aja ya, buat ngomongin itu. Oke siap Pak Haji. Ternyata Haji Wawan baik juga orangnya. Berarti gue salah sangka selama ini. Beruntung banget gue ngerantau di kampung ini. Tanpa gue sadari orang-orang di sekitar baik-baik banget ya. Mudah-mudahan aja gue jadi ikutan baik. Amin. Nih, Upmeng, bayaran lu selama sebulan. Emang ada gajinya juga, bos? Ada, Bang. Tiap hari juga ada uang sawerannya kalau ada yang nyawer. Alhamdulillah, kagak sia-sia, Mang. Kuping gua budak gara-gara nyanyian lu, Mang. Kita nggak tahu, Meng, nasib seseorang. Lakuin aja yang bisa kita lakuin selagi nggak merugikan orang. Selanjutnya biar Tuhan yang menentukan. Iya, Mang. Paham saya. Oh iya, besok kita tanda tangan kontrak ya. Emang ada kontraknya juga, bos? Ada dong, biar lebih resmi. Gue bakal menghargai kerja keras seseorang. Berkat lu berdua, KP gue jadi rame terus. Jadi biar gue malu saling menguntungkan. Siap, bosku. Saya senang berbisnis dengan Anda. Wah, kakak. Ngapa lu lagi nangis, Meng? Akhirnya, Mang, saya bisa ganti emas bini saya yang dulu pernah saya jual buat Depok. Wah, kakak. Wah, kakak. Alhamdulillah, semua kita habis, Mang. Alhamdulillah, semoga malu di sana seneng, Li. Udah ya, Mang. Kemana, Li? Udah ikut gua yuk. Mak, apa kabar, Mak? Ini Jali, Mak. Jali mau ngasih tahu ke Mak kalau sekarang Jali udah jadi pengusaha sukses. Jali udah punya ruko buat jualan somai kita, Mak. Jali dibantu Mamang Sungkem. Terima kasih ya, Mak, atas warisannya. Walaupun bukan harta dan tahta, hanya selembar kertas. Tapi itu udah lebih dari cukup, Mak. Jali kangen emak. Hidup ini bukan soal harta atau jabatan, tapi hidup adalah soal perjuangan. Harta yang kita dapat dari perjuangan kita sendiri akan lebih berarti dibanding harta yang sudah ada sebelum kita dilahirkan. Lakukanlah apa yang kita bisa selagi benar. Selanjutnya, biar Tuhan yang menentukan.